Ida-ne'e se osan ne'e avó Mari nian karik, ha'u sente governu sira ne'ebé forma ema lakohi uza tanba ema nia osan privadu. Foti husi nia bolsu, lalika halai saida, tuur iha ne'ebá rona ha'u atu ko'alia. Ne'e ka, osan Estadu nian, la iha ema ida nian, doutór Mari ka. Osan ne'e kuandu Halai ba ita-boot sira naran Sidalisa ne'e, Fretilin nunka hakiduk. Ita-boot ne'e Fretilin nunka hakiduk. Alerjia ba naran doutór Mari Alkatiri nu'udar fundadór RDTL, i fundadór ba Fundu Petrolíferu. Obra boot ida-ne'e la nega, nega la di'ak. Ka deputadu ne'e hakarak atu tau nia naran mak iha ne'ebá karik. Ha'u nota bá nota mai deklarasaun ohin ne'e, parese avó Mari mós la hatene. Lambe bota sira ohin ne'e nia maka mai naran be fó komentáriu iha ne'e. La'ós atu hatán ba iha deklarasaun bankada Fretilin ninian polítika, maibé atu hatete de'it katak, kona-ba chamada de atenção ba presipísiu orsamentál, ida-ne'e governu ida ne'ebé de'it, ida ba kaer, ida opozisaun sempre halo chamada de atenção ba iha fundu. Tanba fundu ne'e ita-nian. Maibé ohin mós ha'u rona fali tan liafuan ida katak iha tan fundadór ida, fundadór ba petróleu, fundu petróleu, fundadór, sin. Ida-ne'e se osan ne'e avó Mari nian karik, ha'u sente governu sira ne'ebé forma ema lakohi uza tanba ema nia osan privadu. Maibé lori naran Timor-Leste tanba iha 2002 ita sira-ne'e hotu vota ba Fretilin. Ida-ne'e maka ita iha direitu para uza. Governu troka governu, tenke uza fundu petróleu. Obrigadu. Muito obrigado. Sa'e, halo obra folin sa'e. Ne'e iha intensaun ladún di'ak ba osan Estadu nian, ba povu nia osan. Ida-ne'e mak hodi ita ba lalais rai-naruk. Ohin mós ha'u rona deklarasaun ka intervensaun balu dehan katak alerjia ba naran doutór Mari Alkatiri nu'udar fundadór RDTL, i fundadór ba Fundu Petrolíferu. Obra boot ida-ne'e la nega, nega la di'ak. Ka deputadu ne'e hakarak atu tau nia naran mak iha ne'ebá karik. Ne'e la nega, nega la di'ak. Obra ida-ne'e mak hatuur ohin loron ita hotu tuur iha ne'e. Ita hotu-hotu iha kbiit hetan podér hodi bá halo konstrusaun, dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Até ke uza osan sira-ne'e mós la tuir nia dalan. Tanba ida-ne'e deklarasaun bankada Fretilin ne'e la'ós mamuk de'it. Deklarasaun bankada Fretilin ne'e isin atu fó-hatene ba povu katak se ema gasta estraga povu nia osan ne'e, governasaun hirak ne'ebé mak atu tuirmai. La kumpre enkuadramentu legál ne'ebé mak iha. Halo violasaun masiva, estruturalmente, sistematikamente. Ne'e akontese. Ikus atu estraga tan tribunál ninia independénsia. Tribunál ninia paresér auditoria sira-ne'e dala ruma dehan la vale, la kona. Entaun ita atu fiar sé órgaun soberanu ida-ne'e? Kada órgaun ida-ne'e halo nia knaar. Tribunál de Kontas halo nia knaar tékniku tuir lei ne'ebé mak vigora. Realidade iha ukun hatudu momoos. Kuandu komete, ita mai halo autodefeza ba ita-nia erru sira-ne'e, dehan katak erru sira-ne'e mak sai fali lia-loos. Ita gaba dezenvolvimentu, maibé ita hodi hela ona povu ida-ne'e atu monu hela ba rai-naruk. Buat ida estadu failansu ne'e la'ós katak ita uza, ita hetan de'it krize militár. Maibé mós iha inkapasidade ba ezekusaun osan. Senhor deputado tem 5 minutos. Ita-boot dehan ó kaer rejimentu. Agora kaer rejimentu, ita-boot kontinua. Pode calar, senhor deputado? Toleránsia ne'e demais. Senhor deputado Joaquim, hanesan ema ida memória institusionál, ita karet bá, karet mai, ok? Ne'ebé tuirmai, senhores deputados, ha'u sei fó pedidu pontu de ordem, senhora deputada Cidaliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u rejistu intervensaun, maibé tanba tempu liu, ha'u respeita ita-boot, respeita ba ita hotu de'it. Ha'u hakarak hatete de'it iha ne'e. Fundu petrolíferu ne'e ha'u la konkorda ho ita-boot dehan fali ema ida nian. Ne'e osan Estadu nian, ne'e ninia unipessoál ka? Foti husi nia bolsu, lalika halai saida, tuur iha ne'ebá rona ha'u atu ko'alia. Ne'e ga, osan Estadu nian, la iha ema ida nian, doutór Mariga. Osan ne'e kuandu CNRT kaer ukun, halo investimentu mak osan ne'e to'o agora. Se lae karik osan ne'e hotu tiha ona. Ita-boot sira bá penhor soberania ne'e, bá 50 anos, vota kontra fronteira marítima. Ne'e ka, lalika mai gaba an iha ne'e ida. Maun boot Xanana ida halo boot hotu-hotu ohin loron nia la dehan nia be fundadór took iha ne'e ida. Lalika temi ema ida nia naran. Rai ne'e, osan ne'e, harii husi ema hotu mate ba rai ne'e mak harii osan ida ne'e. Harii osan ne'e, harii Estadu ida ne'e. La'ós fali doutór Mari nian ka, sé nian ka, ne'e ha'u la konkorda. Osan povu nian. Ne'e ga, ema hotu ema nia fó ema nia vida. Ne'ebé kona-ba Konta Jerál Estadu ne'e, ita-boot sira mak halo erru ne'e barak ka. Ba be, la selu hotu be, sasán sira be, husi be ospitál liur ne'e, ita-boot sira mak la selu mak Konta Jerál Estadu ida halo ne'e. Obrigada, Prezidente. Ne'ebé lalika mai gaba iha ne'e ida. Ya. Señora Deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, Señora Prezidente. Tuir loos ha'u lakohi halo pontu de orden, maibé rona tiha ami-nia prezidente boot ida Komisaun C ne'e kuandu ko'alia, dehan ami la halai, ami la halai. Ami la halai, ami atu sai ba enkontru ida, oras liu tiha ona, Señora Deputada. Halai ba ita-boot ida naran Sidaliza ne'e, Fretilin nunka hakiduk. Ita-boot ne'e Fretilin nunka hakiduk. Ami uluk iha bapa nia tempu ne'e ami la hakiduk, apalagi agora. Ba ita-boot naran Sidaliza ne'e. Ne'ebé, Señora Prezidente, loos duni katak Fundu Petrolíferu ne'e lei ne'ebé mak halo iha 3 de agosto 2005. Iha ne'ebá, primeiru governu, governu Fretilin. No lidera husi doutór Mari Alkatiri. I lei ne'e iha ne'ebá halo atu ho objetivu dehan katak atu halo investimentu no diversifikasaun ekonómika ne'ebé iha ninia retornu iha ne'ebá. Maibé depois ita haree, ita hasai, iha Câmara de Contas dehan, hasai liu exesu rendimentu sustentável estimadu, maibé la uza ba iha investimentu, uza fali ba buat seluk, Señora Deputada. Muito obrigada. Prezidente Komisaun C tenke komprende. Senhora deputada, um minuto é válido para todos. Senhores deputados, tuirmai, senhor deputado Natalino dos Santos. Obrigadu. Kolega sira. Halai duni. Ita-boot sira tenke hatene. Governu ne'e mak jestór Estadu nian. Sidaliza ne'e ó bá haree istória mós iha, ne'e ga? Tanba ne'e ha'u husu kolega sira labele privatiza Fundu Mina-Rai. Kuandu governu, kuartu governu tama, Fundu Mina-Rai 2,7 bilhões de'it. Se gasta karik hotu tiha, mas governu AMP, kuartu governu diversifika, hodi hasai husi bonds, tau ba equity, ohin loron sai nia funan to'o 9 bilhões. Se gasta tuir iha bonds de'it, oras ne'e hotu tiha ona. I ohin sai to'o 18 bilhões, ne'e tanba governu ida-ne'e jere ho di'ak, lideransa Kay Rala Xanana Gusmão, jere ho di'ak mak fundu ne'e to'o agora estavel, dezenvolvimentu la'o. 5 anos hasai 10 bilhões, 10,9 bilhões, halo saida, estrada metru hira, ne'e gasta arbiru de'it. Tanba ida-ne'e, ita tenke hatete katak fundu ne'e povu nian, governu nu'udar jestór atu jere, la'ós fali privatiza pesoál. Senhor deputado, ouço desculpa, um minuto é válido para todos. Tuirmai, senhor deputado Gabriel Soares. Obrigadu, Prezidente. Ha'u tanba deklarante ida ohin ikus liu, halai sai tiha ne'e maka ha'u kalma hela. Dehan ohin ha'u mak temi duni. Mas ha'u temi ne'e ho fiar an mak ha'u temi ne'e, la'ós alerjia. Ida ohin halo deklarasaun be bankada nian ne'e, nia ta'uk duni. Alerjia to'o ikus nia halai sai duni. Ha'u nota bá nota mai deklarasaun ohin ne'e, parese avó Mari mós la hatene. Lambe bota sira ohin ne'e nia maka mai naran be fó komentáriu iha ne'e. Ida lambe bota ohin ne'e, halai sai tiha ne'e. Ne'ebé atu hatete de'it katak, se fundu ne'e mak avó Mari nia kusta, nia osan privadu, governu, kada governu be atu forma mós ema lakohi foti tanba ema nia osan privadu ne'e. Maibé lori votu iha 2002, kuandu hotu-hotu vota ba Fretilin hetan 55 kadeiras. Kala tuir estatutu partidu dehan katak sekretáriu jerál ba tenke ba primeiru-ministru. Mas se tau karik foto, ha'u sei maka atu ba hili ida-ne'e. Di'ak liu ha'u hili seluk. Obrigadu. Tuirmai, senhora deputada Cedeliza Faria. Prezidente, uza rejimentu ha'u tanba deputada temi ha'u-nia naran laran hira, ne'ebé ha'u defeza de onra, Prezidente, 3 minutos. Deputada, lalika lori Fretilin mai ameasa ha'u ida, deputada. Fretilin ne'e mós 75 ne'e ita hotu iha ne'ebá. Ne'e lalika nega ida. Ha'u ko'alia ne'e hasoru ita-boot ho deklarante, ha'u la hasoru partidu Fretilin. Fretilin ida agora ita-boot sira joga tun joga sa'e, be vota kota fronteira marítima, be lori penhor ne'e, ne'e la hanesan ida. Nega, deputada. Ne'ebé lalika mai ameasa fali ha'u Fretilin ida. Ko'alia ho ita-boot Nina Rangel, ho deputadu ida be José ida ohin ne'e, ne'e mak ita ko'alia hamutuk. Ne'ebé ita tenke tau sasán ne'e ketak-ketak. Ne'ebé, Prezidente, fundu, hanesan ohin deputadu Natalino dehan ne'e, fundu petrolíferu ne'e, ne'e ita-boot sira bá tau uitoan loos ne'ebá ne'e. Depois CNRT bá kaer ukun ho PD, depois halo tiha diversifikasaun tiha hotu, osan ne'e ita gasta to'o agora ne'e ita-boot mai nega mata-matak loos ne'e ne'e. Ita-boot mai dehan fali ne'e, ema ida be ita-boot temi ne'e. Nia foti husi nia bolsu karik, husi nia pesoál karik. Osan Estadu nian. Ohin ha'u dehan ita-boot sira halai, halai duni ne'e. Não me diga ha'u-nia naran bá ko'alia, loke took be YouTube ida hatete hatudu be ita-boot sira halai sai ne'e. Obrigada. Obrigada, Prezidente. Ne'ebé lalika fó tan ona. Tuirmai, senhor deputado Helder Freitas, ponto de ordem. Obrigadu ba Prezidente. Ha'u direta kedas, boa tarde ba ita hotu. Ha'u foin rona bankada governu balun dehan tinan 5 kotuk bá, governu ida-ne'e la halo estrada metru ida mós la halo. Bá sukat took iha be, ida postu Quelicai agora atu tama to'o iha Viqueque ne'e, imi lori took metru be bankada ne'e bá sukat took. Metru ida ka metru 10 ka metru 20. Esplika took mai ami. Labele kondena o oitavu governu demais. Ita-boot sira nunka bá haree ó bá Quelicai ne'ebá ne'e karik. Tempu ida be ukun tinan 5 ne'e la'ós ho be Fretilin de'it, la'ós ho be KHUNTO de'it. Ne'e hotu-hotu só PD mak la tama iha laran. Tanba ne'e mak ida tinan kotuk bá ne'e, ita hotu nia responsabilidade. Se lae, durante ha'u besik tinan 3 ne'e, dun bá malu de'it tinan 5 la halo buat ida. Ha'u hanoin ida de'it mak ha'u resposta. Obrigadu. Tuirmai, senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Senhora Prezidente, com todo o respeito, señór deputadu ida ohin ko'alia kona-ba dehan kusta doutór Mari Alkatiri nian. Bankada Fretilin nia deklarasaun la'ós kusta. Bankada Fretilin dehan katak doutór Mari Alkatiri mak funda lei Fundu Petrolíferu no lori osan ne'e mai iha 2005. Ita-boot sira bele hamnasa, ita-boot sira bele hamnasa, mas ne'e realidade. Ne'e mak realidade, tanba ne'e mak ohin ha'u esplika. Rona ha'u ko'alia lai. Depois, ha'u seidauk lori Fretilin nia naran atu ameasa ita-boot. Ha'u la lori, ha'u la lori, ha'u la lori. Foi bem que, senhora Prezidente, agora ha'u hakarak dehan katak foi bem, lei sira ne'ebé mak Komisaun C ne'e ita-boot la hatún tanba Komisaun C ne'e barak mak inkompeténsia ne'ebá, tanba ne'e mak ko'alia arbiru de'it. Ne'e maka ha'u hakarak dehan katak, ami la dehan katak lei Fundu Petrolíferu ne'e doutór Mari Alkatiri nia kusta. Ami dehan katak ema ne'ebé mak funda lei Fundu Petrolíferu mak doutór Mari Alkatiri, ne'ebé mak ohin 13 de agosto de 2005, senhora Prezidente. Muito obrigada. Distintus deputadus, ha'u taka ona o último. Senhor deputado Patrocínio dos Reis. Se lae ita la sai husi ne'e. Ha'u retira, Prezidente. Obrigadu.